Proceso de desmontaje con proceso de extracción de sensor válvula sin usar depresor del talón. Extraer el obús de la válvula para desinflar el neumático completamente. Colocar y bloquear el neumático sobre la máquina. Soltar el sensor y dejarlo caer en el interior del neumático. Colocar el empujador del talón en posición y bajar el rodillo superior hasta el borde de la llanta. Bajar el rodillo superior hasta que alcance el talón del neumático. Subir el rodillo inferior y luego lubricar el talón inferior y la pestaña inferior de la llanta. Bajar el rodillo superior y lubricar a fondo el talón superior para facilitar el desmontaje. Usar el hueco creado por el rodillo superior para introducir la palanca de talón HM. Bajar el protector plástico de la palanca de talón para no dañar la llanta. Soltar el empujador del talón y volverlo a poner en posición de reposo. Colocar la uña de montaje sobre el borde de la llanta. El ángulo ideal para la barra de montaje es a 90 grados. Colocar la palanca de talón sobre la zona de desmontaje de la uña, colocar lentamente el talón sobre la zona de desmontaje, tirar suavemente del talón sobre la zona de desmontaje, comprobando que el talón se desliza a la base de la llanta. Si el talón no se desliza a la base, emplear el depresor de talón. Girar el neumático en el sentido de las agujas del reloj para desmontar el talón superior. Colocar el empujador del talón en posición y elevar el rodillo inferior. El espejo mostrará cuando se ha soltado el talón inferior. Soltar el empujador del talón. Levantar el neumático e inclinarlo. Insertar la palanca de talón en el hueco entre la uña de montaje y recuperar el sensor que está dentro. Finalmente, usar la palanca de talón para levantar el talón inferior hasta la zona de desmontaje de la uña y girar en el sentido de las agujas del reloj para completar el desmontaje. Proceso de desmontaje con proceso de extracción de sensor válvula usando un depresor de talón. Colocar el empujador del talón hasta su posición de trabajo y bajar el rodillo superior contra el borde de la llanta. Apretar el rodillo superior hasta que toque el talón del neumático. Subir el rodillo inferior hasta el talón inferior. Usar el espejo para controlar el comportamiento del rodillo inferior. Usar un cepillo plano para lubricar la pestaña de la llanta y talón superior y lubricar a continuación la pestaña de la llanta y el talón inferior. Con el rodillo todavía insertado, girar la rueda hasta parar el sensor válvula en las 4 en punto. Centrar el depresor de talón e insertar los tacos uno a uno en el hueco creado por el rodillo. Esto ocurre cuando la válvula llega a la posición entre las 11 y las 12 y los tacos están sujetando el talón superior desde las 3 a las 9. Usar el hueco creado por el rodillo superior para introducir la palanca de talón. Soltar el empujador del talón y girarlo hasta la posición de reposo. Insertar la uña de montaje en el borde de la llanta. Colocar la palanca de talón sobre la zona de desmontaje de la uña. Colocar el protector plástico para no dañar la llanta. Colocar el talón sobre la zona de desmontaje de la uña. Girar la cubierta en el sentido de las agujas del reloj para desmontar el talón superior. Soltar el depresor de talón y extraer la palanca de talón. Colocar el sensor válvula en las 12 justo debajo de la uña de montaje. Inclinar el neumático para insertar la palanca de talón junto a la uña. Levantar el talón inferior utilizando la palanca de talón sobre la zona de desmontaje de la uña. Girar en el sentido de las agujas del reloj para liberar el neumático. Proceso de montaje. Limpiar la llanta si es necesario y luego girar la rueda para ver si hay daños o trazas de óxido donde se asienta el talón. Comprobar si el sensor está correctamente montado y en buen estado. Lubricar la base de la llanta y girar la rueda hasta que el sensor válvula llegue a la posición de las 7 en punto. Lubricar los talones a ambos lados del neumático. Colocar el neumático encima de la rueda, respetando el sentido de rotación del neumático. Colocar la uña de montaje en el borde de la llanta y poner el talón en la base honda de la llanta hasta que esté a 15 centímetros de la posición del sensor.
Girar en el sentido de las agujas del reloj hasta que el talón inferior esté dentro de la llanta. Girar la rueda hasta que el sensor válvula llegue a la posición entre las 4 y las 5. Una vez que el depresor esté centrado, girar el empujador del talón hasta su posición de trabajo y fijarlo. Bajar el rodillo superior para mantener el talón bajo la zona de montaje de la uña. Girar en el sentido de las agujas del reloj e ir insertando los tacos uno a uno. Comprobar que el depresor de talón central no se deslice hacia atrás y, si lo hace, comenzar de nuevo la operación. Cuando el punto de tracción ha pasado de las 8 en punto, retirar el rodillo superior. Continuar la rotación sentido horario hasta que el primer taco del depresor de talón libere la uña de montaje. Girar la rueda en el sentido contrario a las agujas del reloj y liberar el depresor de talón utilizando el rodillo empujador del talón superior. Inflar el neumático inmediatamente mientras el lubricante se está secando. El asentamiento se produce a 44 psi o 3 bar. Si no se produce el asentamiento, aflojar simplemente los talones, volverlos a lubricar e inflar otra vez. Proceso de ajuste. El ajuste comienza aflojando los dos talones del neumático. Lubricar tanto el talón y la pestaña de la llanta superior como la inferior. Girar en sentido contrario a las agujas del reloj y bajando el rodillo superior hasta el hombro del neumático, apretar el talón hasta que alcance la base de la llanta. Girando siempre en sentido contrario, subir el rodillo inferior y levantar el talón inferior hasta que el neumático gire más lentamente que la llanta. Girar hasta que la válvula y el punto amarillo de balanceo del neumático coincidan. Permanecer junto a la máquina, no sobre el neumático, e inflar inmediatamente. El ajuste se produce a 44 psi o 3 bar. Si no se produce, aflojar simplemente los talones, volver a lubricarlos e inflar otra vez. Para inflar neumáticos de perfil bajo, Bridgestone recomienda el uso de la jaula de seguridad. Todas las ruedas deben ser equilibradas antes de ser utilizadas en el coche.